nombre es Valentina Sena, tengo 7 años, estoy en segundo de homeschool y esta es mi evidencia de música. En el día de hoy vamos a ver el sonido y las cualidades. ¡Comencemos! Pero antes de eso vamos a ver cómo se propaga el sonido. El sonido se propaga en cualquier dirección, en cualquier direcciones, en línea recta, etcétera, etcétera. Ahora vamos a ver cualidades del sonido. Dice: intensidad, altura, duración y timbre. Vamos a ver cada una. Comencemos. Es la cualidad de un sonido que permite distinguir si un sonido es fuerte o suave. Por ejemplo, como el sonido de un avión despegando. Sonidos fuertes como el sonido de un avión despegando, que suena muy fuerte, o el sonido de una rana. Cuanc, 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 suena muy suave. La altura nos permite investigar si un sonido es grave, muy grave o muy agudo. Ok, ejemplos como el rugido de un león. Suena muy grave. Suena grave. Pero el maullido de un gato suena muy agudo. Duración nos permite saber cuánto dura un objeto, cualquier cosa, como la patrulla, el carro de los policías, la patrulla que suena miu, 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 suena mucho tiempo. O el timbre un timbre que suena mi, suena muy despacio, o sea, es muy corto. En cambio, la patrulla es muy larga. ¿Entienden? O sea, el sonido de la patrulla es muy larga, así. Mi, wiu, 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 muy larga. Pero el sonido de un timbre suena así. Mi, lentísimo. O sea, disque lento. O sea, suena muy despacio. O sea, es muy corto. Mi, suena muy corto. Timbre. Y diferencia sonidos o voces o instrumentos como la voz de un niño, la voz de una mujer o la voz de un hombre, o instrumentos como la guitarra, el piano. Esos son muy diferentes. Bueno, eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado mi video y lo hayan entendido. Mi nombre es Valentina Sena. Los veo. Adiós.